No yog tij laug Kim Xeeb, yog xeem Xyooj. Koj ne? Nyiaj Kaub, Nyiaj Kaub los? Ua los, Nyiaj Kaub, tij Nyiaj Kaub, los. Peb caij rhees mus noj su na. Peb, lawv tsis kam los lawv yuav mus noj mov lwm qhov ces peb peb leeg peb los mus coj rau kev, peb mus nrhiav tus mov noj tom kev khw. Tham lus, neb tham lus rau hauv no tau. Peb no kuj yog tshaib plab ces peb noj tsis tau mov, peb yog neeg qaum ntuj ces peb noj tsis tau mov ntiaj teb, peb mus nrhiav mov qaum ntuj noj na. Rau qhov tias peb tsis yog teb chaws no ces peb noj lwm yam ces zoo li peb ua zoo li npua noj kav tsawb xwb ces peb xav mus nrhiav zaub nrhiav mov noj tiag tiag, yog hais li no na. Tuaj qhov twg tuaj qhia no xwb. Kuv nyob rau lav California tuaj na, tuaj rau ntawm no yog tuaj nim no dab tsi, hais txog ntawm peb Hmoob nim no keeb kwm los yog hais txog ntawm peb Hmoob hais seb tom ntej no peb yuav ua li cas es peb thiaj li muaj tau ib haiv neeg nrog luag tej nyob rau lub ntiaj teb no kom muaj haiv raws li luag tej kom peb Hmoob txhob raug tsim txom ntxiv lawm no na. Kuv lus tham li no. Nyob zoo na, kuv yog Nyiaj Kaub Lis, nyob North Carolina tuaj. Tuaj qhov no ces yog tias peb tuaj hais peb rooj ncauj lus los ntawm peb haiv neeg, vim luag saib tsis taus peb haiv neeg, luag muaj kev tsim txom peb haiv neeg, yog li ntawd peb thiaj li tau pom tau ib tug Attention please. Smoking is not allowed on board. Tau rau plaub rau ntug, yog li no peb sawv daws nyob qab teb qaum teb, nyob tuaj hnub poob peb sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua ntawm no lawm. Hnub no twb yog hnub ob na, thaum tav su tuas thib ib los txaus no lawm ces peb yuav tawm mus noj me ntsis su tso, peb mam rov qab los. Zoo siab peb cov niam cov txiv peb tau sib ntsib na. Zoo siab, peb mus noj su ib pliag peb mam rov qab los na. Nyob zoo nej sawv daws.